ništa. Neću više ništa, idem se odmarat, pa sutra ću po dan. Pa i moraš već, radila si. A? Radila si cijeli dan. A ej, ma bit, ali sam i naspavla, sad još gore, sad se osjećam još gore. Ali sutra ujutro ću moći ovo sve, sad ostalo sve ovo čisto. Spremati, ima nešto i za pegu.